Kardom ili runing tikathar kini ada pabirta Anton pen Autonomous State Demand Committee atom pen Prabjin pen hem prekang tim ke palong pon vekji aphan arni sia pharman mass demonstration kideng pon Karbi Anglong la pen Dimha South District arat arni dingklui pen akar inai pulote hem prekang tim henlo la pen Indian Constitution along setami Article 244A setami tok daklo lasi rata kari ke papling piji aphan pura ke dam tangko anne aningkan pen ASDC atom pen chisong bom wang bom si non an setami chisong pon bom lo lasi autonomous state Prabjin pen Indian government atum nangki piserak je aphan pini pre ni phaing kore hiniani Karbi Anglong di phorong sopialong kido post office adungalong ASDC KSA KNCA chilang pet pen arni sia pharman mass demonstration pedopondo pini bangso dharna kido ponalong ASDC amai phu Chandrakanta terang pen pherang ke thingno kaning je pon ke Karbi Anglong along hem prek ke hang asong do pik lasi jong si ahok hem prek ke hang asong atum pulote ning si vet pensi chesong deng ponangji bonta ajhak a political party atum ke election aprang prang vote kachore ka phansi hem prek amen ke en chotiti abangke chokchi lasi pini ASDC KSA KNC chilang petpen asong chief minister aphan panongsi KAC CM Dr. Tiliram Ronghang arideng pin puralo pipajodam ji pata pherang ke thengnu ningje pon agera thengnu ma office thengnu jinili tum dakpini dhorna kangni ponlo so dhorna jasemet nili tum kangni pon abangke tini laso memorandum abangke chief minister of Assam aka Himanta Biswa Sharma Dr. Himanta Biswa Sharma phansige panong anpar itame DC aphansi nili tum pajir dampo alangli throw pensi alangli hoi pensi nili tum bangsa memorandum ai pajirji lanpar sitame nili tum kemang an ke hang an ke pachun thekji aphan lapen ke parsudun thekji aphan alang litum danang nang cherap dun thekji aphan ni litum ake hai Dr. Tuliram Ronghang chief executive member lapen Dorsing Ronghang MLA Hauraghat lapen Numol Mumin Bukajan 17 MLA constituency lapen Rup Singh Teron Boitalangsu constituency lapen Bida Singh Ingleng Dipu ST constituency lapen Nondita Gorlosa 16 ST constituency Haflong alang lifanta la MLA tumpani tamen ni litum la so kopi pinil so memorandum bang ni litum PG jasemer bangke ni litum autonomous state men masi autonomous state demand committee puro la bangke an machinlo ningkan thongke bra throxin on puta chesong bomla la pen chesong bom long lete bang chesong pohela athen litum slogan amat sila bangke no autonomous state no res emprek long letik nitum sangse la so semi ding pensi SC KSA KNC bang ita noni tame rar bangke chakateng non poni tabe ningkan thongkebra proxy nilitum hempre forang ke songlo anpar sitame Assam government phansi nilitum la bangke nilitum so memorandum bang nilitum PG report lasi kedam tang MP election afrang hitame nilitum kiching tingkidam lo tingki pesalang nang che chak do nang che chak ke la lo election padam sinang lasi union government ahin pen aphan nilihin pen pachini pon ang tumpen na paching kis tripartite to aphan paching ki po te boy tamen chiklojon pijon po parelo non pon itame la so ning klarsap pen alang la ponso step pon teng pon pelang lasi la so pang ke pateng pon ta prangi pansi nilitum pusot so memorandum bang nilitum ke paji hemprek pendanglok nilitum 11 charter of demand du kadugo we dak Karbi Anglong la pen dimahasa wa farman la bang ke lahen lo Karbi Anglong la pen dimahasa walong ek number bangke nilitum autonomous state la bangke Prabjin pen la bangke implement nang po la pen tripartite top tapit pidunang po la anpar sitame nilitum kaprek nilitum tangka maha kaddo kowe article 275 Indian Constitution la bangsa provisional thing pen Karbi Anglong autonomous council aphan tangka maha kaddo ko behitame labangke direct funding pendanglo kaddo ko kaching thur ason tinamo kaching thur ponje phan labangke deng ponai ji pusinil tum pulo anpara sitame Karbi Anglong autonomous council andar mate dimahaso andar lo menangan college do B.Ed college do high school do ME school do non puan sitame kiddo an high school college B.Ed college no puitame provincialize lelang lesla hai provincialization aphan sinili tum labangke non pening 2024-25 yang bang labangke deng pon lab nai provincialize lab nai pusin litum pon lo deng pon lo lapen article 371 labangke north east pansi ke panong lo
article 370 la bangke Jammu and Kashmir phansi panong lo te bantala bangke pawedel lo pulo te article 371 ke no puta pawir velang esi la so teng pen article 371A 12 and 20BA la so provisional teng pen la so paragraph teng pen dak 6 hidu la phan mate Karbi Anglong Autonomous Council phan hitame la bangke rai kom nangji la pen doang constitutional right political rights mukha la pen kaddo kowe ason tinamo ko paching thur jia phansi la bangke nili tumisi ke pondo nasi kaddo kowe la posong tak thakse nili tum minangan ke hang pondo lahai hoi kaddo kowe ke pachun jia phan kaddo kowe hemprek pendang lok dabi ke hang nili tum crazy do an hitame la bangke nili tum Assam government phansi nili tum pajir po ke hai Dr. Himanto Biswa Sharma phan la pen si bangke pachini gang tum la bangke pasini bangke lahelot nili tum kema tha bangke Assam government phan nili tum tingki bangke SDC KSA ke hemprek putha bang dei SDC KSA kense phane nang tingki nei polam babe la bangke nili tum dak Congress punoi BJP punoi APSLC punoi hemprek aphan aningke dok ke hang ke dabi tum an bangke pin chethak la lasi nili tum hen pen la so initiative end la so initiative ke en logot mus government long si kiching kido triparty apor jong sinang lelo pulo tangte la bangke kaddo wicing by sarpensi kaprek stakeholders asong tumpen hitame la bangke chingwa ching sai pensi la bangke ki PG pusin tum la bangke ASDC a policy ke en pontang do lasi las pini asoy ke mia tempe nangli tuma through pen nili tum chungri kang tungke da Congress ta hemprek kroi pulo BJP ta hemprek kroi pulo APSC ta hemprek kroi pulo kaprek asong aru dopik lang kaddo eta hemprek aning ke hang asong doan political party la pen asong doan hitame nili tum kemang ateng ili tum kemang pule ili tum kaddo eta la ke SDC ke hang akupura amka tum ke hang pupe la sila kaddo kawe ke hang la bangke ili tum non India government ahin pen 125 amendment banji lasi banji purasi tame la bangke kaddo we farman lo lasi la solo gor bangke nili tum bangke 244A bangke la bangke ate daga bangke council ong tala so pomosta ke chunche mute initiative la ke resolution en me ke en duping lo congress ahuta en lo SDC ahuta en lo enving lo council session bangke la pen ako Assam government hitame la bangke hadak hitame recommendation enang kokji as a parent state hisab la se hadak hitame la soposi nili tum bangke no chief minister phan la so initiative enang pusi nili tum kichuning ripon pe dolo la se hadak mo kiching kia hur bangke la bangke kaddo ko stakeholders tu pan hitame la bangke chingwai sarpensi il tum bangke la so pichu nangpo la pen bangke political bhut ke hai easy ma ke la sab ai issue en chor bangke chokche asi kapre political party 244 ke nije pra hempre bangke long le that mentune bangke parliament long gopne dhorna ke dodam lason ke dodam theglong pe ar julong piglo te bon hitame la bangke central government pu chekrong ba central government along ke dobom aprang congress punoi non BJP punoi nili tum no bangke theglong dak lo la bangke 244A na ke PJ bangke la tum polisi Upper Hatoka Hemari Timungarong Arata tum solar project along compensation atangka long le data pathak pherang ke amai kang nipon ang ton penalam thi kachini ji aphat pherang ke amai long kaning je ponalam thi arju ponsana penalang le tum reporter tum han kachuhang talang le tum apor chipi dun pen ke bang the pon tum ta suri akadom pajelo la pen nil tum pini press miss kang inang ko athike la palo la si nil tum ho phi phua akai pen juklem ba malong le tame solar project nang pa do pipon dalo la si la solar project compensation kipinayan kilongayan apoisa ta nang pisera kasonte nil tum ta lining arong ko kana dayong si solar project tum pondet apitame nitum pon compensation long lok te la so poisa ke long men si nitum ta long kaprek tame long le churi duni phan ajakong doku ko se nitu ning thelo la si la ke long na ya son an tame na pia fra bi phan si nitum ta cho hang lo asi sar tudram hang phan ta chuning ri lo la pen amor sing tisu phan ta chuning ri lo pen loker em surjot sar phan ta
tuning rilo nasi immediate li na pio pra basante nir tum ta nir ningarong po nitum ka an penedak kido kisung do nir tum la nadayong si solar project tum nang pon pidelo polete nir tum ke along ka preke kachuklen dam jilang ke along leta velo nasi kilong na son ang tame nang pi prabi fansi nir tum ta concert sar fan tuning rilo nasi nilang tengton ka Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale 2024 anoi Mesen Pen Pajar Pontanglo. Non ki thormi awi ki mi atum ki chotap ki juntap lapen mi thanga kaya phan kachapa wira to war kedamsi pinangan thek damlo. Lasila hypen ko sonsi asab bak ke khangdon thek jia phan pura Angtong Musical Society lapen Karbi Film Artist KFA pen lun ki lun aning ki hanga tuma phan panong pisi Karbi Anglong Idol amhang pathek ponlo. La sonsi Karbi Anglong Idol Season 1 2, 3, along ke hayanong e, ke long tangatum an, piniarni, me tanga kai kereng i japhan, dim klong, longlo. Lason thotsi, Karbi Anglong Idol Season 4, Grand Finale 2024 anong e sitami, me senpen, pajar pontanglo. Priya chikloni phaing ko reisiarni kang sampor bhai pli, apor pen, Karbi Anglong diphuarong sopi, langkong habe memorial, town hall along Karbi Anglong Idol Season 4, Grand Finale 2024, winner anong e, Alisa Intipi, Anupama Khati, first runners-up, Anong A, Bidya Hanse, Khushbu Rahman, Lapen, second runners-up, Anong A, Promila Togbipi, Rosni De, Atum Pensi, Karbi Anglong Idol Season 4 2024, Aninkana Parman, Aphan Ke Hayanong A, Pajarpon. Nong ekipia mayalong MP Morsing Tiso, DC Sang Pinirola Phangchopi ACS, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Singh Ingleng, Lapen, Team Tiger, KSA, Anparta, Manpeng Kido Kethe Kiding, Abang Phubang Piatum, Chitong Donsi, Nong ekipia mayalong RD Pidun. Anparta ke Jutsi Kadokabek, Kachitong Rapet, Atumaphan, An Idol, Amai Phu, Mongol Rongpi, Lapen, Chunbang, Prosan Phangcho Atum, Kachoro Pajar Ponsi, May Senpen, Grand Finale, Amai Paman Pondo. Season 4 Lapen Lason Kilitum Ruang Group Kado Isane Asing ini Pik talented tum sa apek from kelong lepian agoy ni si Lason society na ka organize ako Kilitum kelong Samson Junior sa kami di Japan yo tengah kasi ket ano kan cepati among lang ko laban cepati itu nangku cepali nangku state level national level international level asolong bagi itu kadang bicara rakyat cari itu media tunan sambil bicara itu ke kita itu panggap kecil ada di sini itu ada studi Green Hills Sports Society atum pen patur pipon si phong thoma phong ni nia Farman Football Tournament angdung kiti Karbi Arjan pathu aklamalong kibipon. Nijang Karbi Anglong Lakhahini Amri constituency ke parlo Karbi Arjan pathu aklamalong Green Hills Sports Society atum pen patur pipon si ni nia Farman Football Tournament kibipon. Bang solong mai phulong kirong pi lapen kongchun bang Bidya Singh rong pi atum pen si ke chengpen ki jodan langchari pondo. Sonsi sopir thiadang pialong tami Karbi Anglong penta ke pathu anat kachi hung pik penajo aprang anat ledun bom tanglo athi ke pathu laki ok prana phanta mesen lopen ason kiso bimar penta chipajok iun la sonsi nona pora hot toklang ka charli derle ke theknang jikali ke pathu anata charli pon bom nang jipu mathasi Green Hills Sports Society atum pen aning kanwang nang bibong wang bom si pining an phong thoma phong ke chok bipon lo
Pinilabang suke patu ke bipon along Alhisar Poman pen West Karbi Anglong Sport Association, Football Secretary, Winchester Ingti, Lapen Alhia Mana Peng Pen, Sinai Nilems Chairman, Moja Singh Teron, Amri Sport Association Amaipu, Matthew Sten, KSA, Amri Branch, Amaipu, Ten Bring Singnar, Karbi Arjon SGB, Bidya Singh Rongpi, Lapen Karbi Arjon Arong Asar, Sar Singh Rongpi, Atum Pen Chenglok, Pinangan Ketekiding Atum, Chitong Dun Renti. Lapen Pinilabang Soke Patu Pon Lake, Signing FC, Patikindok, Lapen Owe Tour FC, Achom Kimi, Angpong Si, Patu Ponlok, Laso Ong Pen, Signing FC, Patikindok Atum Pen, Gol Kethom, Taponlo, Lapen Owe Tour FC, Achom Kimi Atum Pen, Gol Isiansi, Chituun Chora Jok, Signing FC, Patikindok Atum Pensi, Chipehai Pondetlo. Labang so long keton kilang mati referee atup main referee Dimohan Se Debe Survey Lapen Akrom Ronghang Ford referee Bidya Singh Rongpi atum pensi kecheng pen kijodan missen pen pinilabang so ke patu ponalo pajot ponlo Amri pen Hemari Bongrong report Karbi Anglong News Anglong Sports Association long Football Secretary hoi pen nang lidak backward appear the alang tum son football wathu na thu chingthur nei pu alang tum son tournament ki bipo na puthak na litum awareness puthak ba rat phang ko pisi pachini kam tu topic lo na tum target tu ne Fransi itu Amri Sport Association West Karbi Anglong Sport Association ne la son to kalong sme khela dula bilong pakai itu ban isi ko pailo la pen itu bangalong ta Charlie nei kedang shot kasi ning penengan indenge thom la tunda Green Hill Sport Society pen la so helap dipon lo kasi muneng sene ansu semi muchot iklami phan mili tumin tame Amri Sport Association la pen West Karbi Anglong Sport Association ne kum kerap la pen kerap itu phan tum tame siglo idi sore la pen kenagi asona tum kerap tu phan siglo la pen dak tim tum ba la pen dak committee tum sen iklam gidang phan ta bahaya idi sore iklang pon ko